Sapaatip akunnerata ingerlanerani Illermi sammisimasavut eqikkarlugit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Dronning Margrethe uigigaluanilu prins Henrik 2015-imi juulip qaammataani nunatsinni angalapput. Angalanerminnilu apersorneqarnermini dronningip nunatsinnik qanoq nuannarinnitsigininik ima oqaluttuaraa. Dronning Margrethep aappaat nunatsinnut qanga soqutiginilersimanini angallammini Dannebrogimi ima oqaluttuaraa. Det begyndte for meget længe siden. Det begyndte blandt andet, da mine forældre kom hjem fra den første rejse i 1952, hvor de jo havde haft en fantastisk oplevelse. De fortalte om det, og de viste de mange gaver, de havde fået. Vi fik jo også selv, mine søstre og jeg, gaver. Vi fik vores dragter. De viste billeder, og der var optaget film. Og vi gik sådan op i det alle tre, og måske allermest jeg, fordi jeg var den ældste, og jeg var 12, så jeg gik meget op i den rejse. Og tanken om engang selv at komme til Grønland, den var helt levende på det tidspunkt. Sinnattuali. Tassa nunatsinnukarnissaminut sinnattua piviusunngorpoq 1960-imi. Jeg overrakte blomster og to små piger, døtre til stationschefen. Så kom jeg herop i 1960 med mine forældre og blev meget, meget begejstret for den oplevelse, det var at være på Grønland og komme til Grønland. Pissutsinik qanoq malinnaanerluni ima oqaatigaa. Deres Kongelige Højhed, tænker De tit på Grønland? Jamen, det kan De tro, jeg gør. Ikke kun fordi der står noget om det i aviserne, men fordi jeg er meget interesseret i Grønland, både i hvordan det udvikler sig, og den historie, der er forbundet med Grønland. Jeg læser tit noget om Grønland. Og så er jeg jo også interesseret i forhistorie og arkæologi. Og derfor, på den side, så har jeg også læst en hel del om Grønland, som jeg føler mig ret godt klædt på, som man kalder det, hvad Grønland angår. Tassa uani tunuliaqutigisatsinni takusinnaavarput maani dronning Margrethe, taamani prinsessioreerluni dronninginngortoq 1972-imi januaarimi. Uku assit takullugit, taamani pisimasoq 1972-imi dronninginngortitaanera, Erna, illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Eqqaamavara imatut ila asseq qalipaateqanngitsoq, qaqortoq qernertoq, aliasunneq, aamma nuannaarneq. Ila ataatsikkoortittunnguugamigit. Tassa taanna eqqaamasaq. Una asserpiaq. Isumaqarpunga inuppassuarnut ikkussimasoq. Ja. Ivertinneqarneraniit dronningip. Ja, aliasullunilu kisiannili aamma akisussaafferujussuaq annertuvoq tigullugu. Suu. Ja. Una dronningip nunatsinnut uummateqarnera illit angalaqataasarninni taava ilasseqatigiinnerni assigiinngitsuni naapittarnerani illit qanoq taanna nunatsinnut uummateqarnera qanoq uppernarsisarpiuk tamanna? Uppernarsisarpara, nunatsinni angalaaraangamik tassa oqareernittut kiffaanngissuserujussuarmik misigalutik piluttorneqaratik silarsuaq kisimi naalagaasoq ila. Ja. Taava soorunami angalaareeraangamik tusagassiorluni katersuutitsisarput. Apeqqutigineqaraangallu soorunami Kalaallit Nunaat taama nuannaritigaasiuk utikaffigaatigalugulu. Oqartuaannartoq eqqaamasarakku: Det er den storslåede natur. Pinngortitaq alianaattorsuaq, alutornartorsuaq ila. Ja. Isumaqarpunga taannaasoq. Taavalu inuit aamma kissarnerat. 60-ikkuni, 70-ikkuni meeraasimasut nalunngilaat angajoqqaarpassuit ila kunngikkormiunit nuannarisaqarlutik assiuteqartarput. Aamma soorunami sunnerneqalaarsimassuugut tassuuna. Ja. Tassa dronningip nunatsinnik nuannarinninnerujussuata aamma tassa ilutigisaani aamma kalaallit nuannarisorujussuuaat dronning Margrethe, amerlasoorparujussuit, kunngikkormiulerituupilorujussuupput. Sumik tamanna aallaaveqarsoraviuk taamak dronningip Margrethep nuannarineqartiginerani? Isumaqarpunga ila dronningikkut tassami kunngikkormiut kalaallinut ataqqinnittuaannarnikuupput. Taava taanna ataqqinninneq nuannaralugu. Aamma killormut ataqqivaat kalaallit kunngikkormiut. Kalaalerpassuit taamaassoraakka. Dronning Margrethe uigaluanilu katillugit 30-eriarlutik nunatsinni angalanikuupput, angalagaangamillu illoqarfinni tikitaminni nuannarineqartaqaat. Qaqortormiut kunngikkunnik nuannarinnittut suleqatitta Sika Frederiksenip pulaarpai. Susassaqaavinnanga. Uani illumi najugallit ilaqutariit Jakobsenikkut. Qaqugu taama qimassavarput. Kalaalerpassuit assigalugit kunngikkormiunik ataqqinnittuupput. Siuaasakka malinnaarlugit tassa ilaavugut. Eqqaamalluavittaaq taamani 11 ukioqarpunga ittup ajunngitsunik. Dronning ataataa toqormat ittuga aliasitsoq. Ilum illit. Aaga Uinilu Anda kunngikkormiut nunatsinniikkaangata arajutsineq ajorpaat. Nuannernerpaasarami, tassa tikileraangat ila inuit akornanni ilaalluni immaqa tassa dronning tikinnissaanut inuit persuarsiornerat akuulluni aamma nuannertaqigami. Akuusarpugummi dronning tikikkaangat inuit persuarsiornerat ilagalugit aamma nuannertaqigami taanertaa. Kunngikkormiut tikissatillugit illoqarfimmi pikisoqarluartarnera Andap maluginiartagaanut ilaavoq. Illoqarfik persuarsiorujussuartarpoq suna tamarmi affalasilersorluni. Aqqusineq killinganut allaat. Nuannertorujussuarmik illut amerlanerpaat qalipatsisertarput taamatut tikitsissanngoraangat. Aagap siuaasai kunngikkormiunik ataqqinnittuupput. Ukiulli 11-it matuma siorna Aagakkut kinguaavisa ilaat puiunaatsumik misigisaqartitsivoq. Ernitarput naasumik tunisisissaammat. Tunisilersoq takerusutsigalugu siulliuniuttuni assersorneqangaratta tunisineraluni uanga takinngilara. Uu, takillatsiarpara. Inuit akornattuumik ilamineq takivara. Andap Aagallu ernutaat Julia 2011-imi arfineq-marluk missaanni ukioqarluni ataqqinartorsuarmut dronning Margrethamut naasunik tunisivoq. Pikkorinaaqqaarput, ila piumanngeqqaaraluariarluni immaqa takanani tikimmat tunisineq immaqa tassa eqqissisimaarluni ila. Piumanngikkaluariarluni cykelinnassalluni nalunagu. Soorunami taava tassa tunisereermat uanga toqqattaat persuarsiorpugut kalaaliminertigisariarluta kaagisiulluta persuarsiingaaratta. Tunisinera taama aamma sila nuanneqigami taamanikkut. Persuarseeqqaagut. Tassa. Uagut aamma taanna meeraq pigariatsigu. Aagap kunngikkormiunik malinnaasalluni aviisit atugarilluarsimavai. Ullumikkullu allaanerusumik pissutsit pilersimaneri ima oqaatigaa. Massakkut ila pissutsit allanngornermi Facebook. Aviisi taakku imaattormi. Imaattukulooq malinnaavigikkuloorunnaarnikuuara. Immaqa. Qanga nuannarisukuluusaraluarpakka malinnaavigerujoorlugu. Ingammik uku qiterngaat perilermata, nuliartaartulermata, tassa taannartaa. Massakkut imaattukulooq soorunami sulilluarsimammat suli ingerlaartunngassiuk. Aap, massakkut Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Sofia Andersen, taanna dronning Margrethe nunatsinni angalasarnerisa ilaanni oqaluttaalluni nutserisuusarsimavoq. Sofia, illit kunngikkormiut angalasarneranni oqaluttaasarninni suut immikkut eqqaamasaqarfigaagit? Tassa Ilulissani kaangami aamma Ilulissani naangasartorujussuugamigit umiarsuarminni maaniikkaanni kissaatigisarsimavaa ullut pingasut Ilulissaniinnissani. Taakkua marloriarlugu ullut pingasut maaniinnerani, pisut assigiinngitsunik oqaluttaaffigisarnikuuara. Sorpassuarnik pisoqartarpoq aammalu eqqissivilluni maaniittarnini malunnartumik nuannarisarpaa inunnik naapitsilluni imannak, piffissaqarluni inuit naapillugit oqaloqatigilaarnissaannut. Tamakku akornanni eqqaamasakka marluk aalajangiunnikuuakka, Ilulissani plejehjemmi pulaaramiuk. Taava iseratta arnannguaq utoqqaq inimininngaanniit anillakkami. Aa, tassa utaqqillutit angajoqqaatit, soorlulimi qangali ilisarisimasaa. Angajoqqaatit 57-imi maaniimmata naapinnikuuakka, kiisami illinnguaq naapippakka, sanaannikuuakkit tammajuttussannguit qamaniittoq aalaarallaat, tassa iniminut iseqatigivaatigut. Taavalu akisimi ataani kaatoriarami serviettinnguaq aappaluttoq. Taamaalilluni tunniuppaa dronningimut. Nalunngilarput dronningi tunisittarpoq sorpassuarnik, kusanartorpassuarnik, akisoorsuarnik, kisianni ammaramiuk, qallunaat aappalaartuat sapangaaqqanik sanasimagamiuk, soorlu dronningi itumaanut naammattoq. Ammarlugulu taanna taavalu taassuma immaqa kitsimi assai qanoq sivisutigisumik suliarisimassagaa takorloortutut illugu assorujorujussuaq killitsikkami. Killitsikkatta tamatta. Taava eqillugu qulaffigalugu tassa tassanngaanniit taava ullukkut arsaattarfimmi Ilulissarmiunut kaffillertuni oqalugiarnialerami oqaluttarfimmut nikueqatigivara, taava allanut takuneqanngilaq, kaasarfissorami taanna aappalaartoq tunissutisiani assamminut imannak tigullugu inuisaallugit malaatiinnarlugu oqalugiarpoq angajoqqaanilu eqqartorlugit Kalaallit Nunaallu nuannarisani alianaannera assigiinngitsuinuit puiunngisaannik nassallugit tamakkua. Taanna assorsuaq killitsisimanera tassuuna maluginikuuara inuppalaassusia. Ja. Sofia, uani oqaluttaasarninni dronning Margrethe qanimut sullittarnikuuat. Taamanna oqaluttaalluni qanimut sullillugu qanoq misiginartarpa? Soorunami aallaqqaammut annilaanganartarpoq. Naak qanoq issuugami taava qanormita pissangalluni. Kisianni inuk eqqissisimasuugami aammalu suna tamaat piffissaqarfigisutut illugu sukkasuumillu imanna kipallattutut oqaluttuunani eqqissiivilluni suna tamarmi ingerlasarpoq, uanga toqqissisimarisorujorujussuuara. Taava aamma piareersarluartarnera aamma taanna maluginikuuara, umiarsuaanni Dannebrogimi avannaani utoqqaat arfinillit nersornaaserniarlugit Ilulissanut tikisinnikuugamigit, taava oqaluttaaffigisussanngorpakka ataasiakkaarlugit. Taava umiarsuarmi ini aappaluttumigut taasarpaat Røde Lokale, taava saajorsuit velouriusut aappaluttut, pequtit aappaluttut taartut kusanartorujussuaq iserlugu tupinnartoq. Taava inuk taanna kisimi ilaquttaminnik ilaqaqqusaanngillat, inuk taanna saqqarmiunerartussaq kisimi isertussaavoq, taavalu uanga oqaluttaallunga aapparalugu. Taava isertarpugut taanna inoqanngitsoq. Taava saajorsuit tassanngaannaq imaajallugit anillattarput dronningi. Pappialamik sumilluunniit tigummiaqarneq ajorpoq. Taavalu taanna inuk oqaluttuassartaa, atia inuuvia oqaluttuassartaa nersornaasernissaminut tunngavilersuut tamaviisa oqaluttuarisarpaa. Tupinnaqaaq piareersarluartarsimassusia. Taanna uanga tupiginikuuara assorujussuaq eqqaamallaqqinnersua. Aa. Tassa Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigisarput kunngikkormiut nunatsinni angalasarneranni oqaluttaasarsimasoq Sofia Andersen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ajunnginneraanalu. Sammisamut allamut saalluta puigortunngortarneq pillugu maanna oqaluuserisaqassaagut. Tassa puigortunngortut pillugit suliamut attuumassuteqartut Ilulissani siorna novembarip naanerani ataatsimeersuarput. Kalisto Egede, illit ukiorpassuarni puigortunngortunut sullissineq pikkorissaanerlu misilittagaqarfigaatit. Siullermik una, sunaana taanna puigortunngortarneq? Puigortunngortarneq inummiit inummut assigiinngitsorujussuuvoq. Ima oqaatigisarpaat qarattap arlaatigut innarlersimanerani kingunilimmik puigortunngorneq. Imaasinnaavoq nappaammik sumilluunniit eqqugaanerup kingunerani puigortunngorneq. Ukuukkajuttarput ilaatigut qaratsami aanaartoornikuusut imaluunniit qaratsami milikartoornikuusut. Allarparujussuusinnaapput. Taamani puigortunngornermi suut ersiutaasarpat? Siullermik ersiutit inummiit inummut assigiinngitsorujorujussuupput. Ilaatigut una takussutissaakkajuppoq puigoqqajaalerneq imaluunniit aallussinissamut, ulluinnarni aallussinissaminut ukkatarinninnissaminullu soorlu illuatungaasiortutut pissuseqaannaavilluni. Imaluunniit peqatigalugu puigortunngortoq sammisamut allamut nikittaqattaartullusooq pissuseqartumik attaveqartartoq. Ilaatigut eqqartukkat iluanni allamut samminiaqattaarluni imaluunniit tunuarsimaartutut pissuseqarluni sunamaat eqqartorigaana, susoqartoruna, ulluinnarni puigoqqajaanermi kingunilimmik tassa taama nassuiarneqarsinnaavoq. Imatut aperisoqarsinnaanerluni nappaat qanoq sivisutigisumik atorneqarsinnaasarpa? Ja, nej. Inummiit inummut assigiinngitsorujussuupput. Qaratsap timillu attuutarnerani suleqatigiinneranni inummiit inummut assigiinngitsorujorujussuupput. Oqartoqanngilaq puigortunngortoq una ukiut 15 20 puigortunngorumaarpoq. Inummiit inummut assigiinngillat, ukioqqortussuseq, ukiukissuserlu apeqqutaasorujussuupput. Tassa imaaginnanngilaq, altså, una utoqqarniinnaq kisimi tassami utoqqarit kisimi una nappaatigilerneq ajorpaa, tassa imaappoq aamma inuusunnerit aamma taamaalillutik. 65 ataalliit ukiullit naammattuullattaasarpagut. Ilaatigut 65, 75, qummullu ukiullit naammattoortarpagut amerlasoorujussuupput. Oqartoqanngilaq utoqqalinersiaqalerami puigortunngortuusoq. Kisianni aamma inuusullutik eqqugaasut, eqqugaanikullu amerlasoorujussuupput nunatsinni. Tassa maanna naapissavagut puigortunngorsimasup nulia aamma pania. Uiusup puigortunngornera nuliaasumut oqitsuinnaasimanngilaq, taassumalu neriuutigaa puigortunngortumut qanigisaasunut sullissisartunik aalajangersimasunik nunarput peqalissasoq. Isikkua imatut allanngunngilaq kisianni. Agnes Johnsenip uia 80-inik ukiulik Hardø puigortunngornermi kingunerisaanik maannamut ukiuni marlunngulersuni utoqqaat angerlarsimaffianniippoq. Tassunga pinissani sioqqullugu uppissimavoq misissugarineqalerlunilu. Utaqqiisaasumik inissippaat misissorluarniarlugu. Taava taqqavani suli paasinerugaat imminut ikiorsinnaavinnikuusoq inuit allat ikiortariaqaraat. Agnesili oqaluttuarpoq uimi pissusia allanngoriartulersoq. 2017-imi aasarsiortarfimminniitillutik malugiartulersimagini. Tikikkaangatta aasarsiortarfitsinnut aallartittarput tassa silataat suliaralugu sinereeraangatta. Taava kisianni malugilerakku sineqattaaginnaavissoq aatsaat kingornginnaatigut ukiup ataatsip ingerlanerani paasiartulerpara pissusia allanngortoq. Allamut tunngatillugu Agnesip uia 2018-ip naajartornerani saanamut misissortikkiartormat tassaniinnerani aamma qarasaa scannerneqarsimavoq. Panipput angajulliup ilagigamiuk oqarfigineqarsimavoq tassa puigortunngoriartortoq. Misissuinerup inernera Hardøp akueriuminaatsissimaqaa pissusimigulli allanngoriartornera malunnarsiartuinnarsimalluni. Ilaanni tallikkutigut piloorlunga isertittarpaanga nakkaleratta sianigeqqulluni. Aammalu ilaannikkut soorlu igalaakkut itsuaraangami qimaapallattarluni. Palaseqaqqaalatta tungaa isigileraangamiuk tuaviinnaq qimaasarpoq ersilluni ersigalugu. Soorunami uannut oqimaatsorujussuunikuuvoq. Hardøp puigortunngornerata sakkortusiartornerani puigortunngortarneq pillugu paasissutissanik atuakkatigut internettikkullu pissarsiarineqarsinnaasunik ilaqutariit misissuisarsimapput. Kisiannili aamma taassuma sioqqullugu paasisaqarnerusimagaluarutta immaqa ikiorluarsimasinnaagaluarparput. Demens er en fælles betegnelse for en række forskellige sygdomme. Puigortunngornermut pissutaasartut assigiinngitsorpassuusut paasissutissanik ujartuisarnerminni paasisimavaat. Nalunngilarput Danmarkimi tamakkua misissorneqaqqissaartartut taavalu sunarpiaq nappaatigineqarnersoq aallaavigalugu ikiorserneqartartut. Kisianni uagut eqqoriaaginnarpugut, internetsimik misissuivugut. Internetteqanngikkaluarpat immaqa paasissutissat annikissagaluarput. Ilaqutariit aqqusaakkatik pillugit kommunimut saaffiginnittarsimapput. Puigortunngortunullu qanigisaasut paasissutissanut tunngasunik pikkorissarneqarnissaat februarimi ingerlanneqartussanngormat nuannaarutigaat. Aanissilli neriuutigaa qanigisaasunut sullissisarsinnaasunik pilersitsisoqassasoq. Ingerlaannartumik saaffiginnittarniassagatta massakkut nunatsinni amerlatsikkiartormata taamatut puigortunngortartut, isumaqarpunga pisariaqartinneqarumaartut siunissami piaartumik. Neriuutigaara nuna tamakkerlugu kommunit tamarmik puigortunngortunut ataqatigiissaarisumik soorlu Danmarkimi kommunit taamaattut, taamaattumik pilersitsisoqassasoq. Kalisto, ilanngutassiami ilaqutaasunut ujartorneqarpoq uani kommunini aamma tamani puigortunngortunut ataqatigiissaarisoqarsinnaappat iluassagaluartoq. Tamanna paasisinnaaviuk? Ilaanarujussuaq paasisinnaavara. Uagut maani Sermersuumi peqarpugut, aamma taakku iluaqutaangaatsiarput. Taava una saqqummiisarnera Kujataanut ingerlannikuunerani paasinarpoq amigaateqartut. Qanorlumi illoqarfiit mikinerusuni, qanorlumi amigaataatigipat puigortunngortunik ataqatigiissaarisut. Ilisimasallillu annertunerusumik. Ja. Taanna nappaat kingornunneqarsinnaava? Nappaat qaratta iluani inissisimanerani, taaguut ilaatigut allaqqasoqarpoq kingornuttagaasaq. Kisianni amerlanerpaat kingornuttagaaneranik oqartoqarneq ajorpoq. Qanormi inooriaaseq aamma apeqqutaasinnaasarpa ilaatigut? Inooriaaseq, inuunermi atukkat, inuunermi naapissimasat, inuussutissaqarneq apeqqutaasorujorujussuuvoq. Ima ippormi ilaatigut puigortunngortarput ilaatigut inuullutik peqqissorujorujussuullutik. Imigassaq allallu atunngisaannarlugit puigortunngoriataartarput. Ja. Uanimi qanigisaasoq taama napparsimalersillugu ilaqutaasunut tamanna qanoq kinguneqartarpa? Kingunerluutit amerlasoorujussuupput. Ilaqutariinniit ilaqutariinnut qisuariaatit amerlasoorujussuupput. Uani takussutissaakajuppoq ilaqutariit iluanni tupaqqapput, nalornipput, annissuiffissaaleqipput, ilisimasalinnik oqaloqateqarnissaminnut ilisimanngilaat kina saaffigissallugu. Ingammik nunatsinni puigortunngoriaaseq suli ilaqutariit iluanni aatsaat ataaseq puigortunngoraangat ilisimalertarpaat annikitsuararsuarmik. Tassa maanna ilanngutassiamik takulikkatsinni Qeqertarsuarmi utoqqaat illuanni puigortunngortunik qanoq sullissisoqartarnera pillugu sulisunut paasiniaassaagut. Qamani utoqqaat illuanni utoqqaat katillugit 22 najugaqarput. Ilaqarpullu puigortunngornermik nappaatilinnik. Najugaqartuutigut eqqarsaatigalugit sakkortoorujummik ataaseq puigortuuvoq. Kisianni diagnosticeerneqannginnami naluarput sorpiaanersoq. Taava ataaseq Parkinson demenserpoq. Taava pingajuat aatsaat ullumikkut sullillunga aallartippara aatsaat tallimanngormat nuuttipiloorsimasaat. Manna utoqqaat illuat sisamanik immikkoortortaqarpoq. Maanilu puigortunngortut immikkut inissisimallutik. Sulisut ullaakkut sullitaminnut imminnut ilisariteriarlutik oqaloqatigalugit ermillugillu atilersortarpaat ullaakkorsiortillugillu. Aamma tassani naluginiarsarisarpagut. Tassa nalugalugit isaatigut toqqorlugit oqaluullugit. Attaviguminarnerusarami taamanna. Utoqqaat illuanni sulisut katillugit 33-upput, taakkunanilu annerpaamik sisamat Ullaakkut ualikkullu aamma unnuarsiortut marluk puigortunngortuni sullissisuupput. Puigortunngortut sulisuniit ulloq naallugu isumassorneqartarput, soorlu imernissaat, perusuersarnissaat, iisassaallu, tamakkulu tamarmik allattorneqartarlutik. Taava ualikkoortut aamma taamannak. Taava ualikkoortut innartitsisarput. Unnuarsiortut nakkutigiinnartarpaat unnuakkut. Taarsersugassat taarsersorlugit. Qeqertarsuarmi ullumikkut puigortunngortut inaannut nuuttoqaraangat nuuttup inuunerata oqaluttuassartaa allaganngorlugu pinngitsoorsinnaanngilaat. Tamannalu nuuttup ilaqutaaniit piumasarpaat. Tassani takusinnaasarparput assersuutigalugu qimaasimavoq anilluni. Taava takusinnaasarparput sumut siullerpaamik ujassanerlugu. Taanna inuunerata oqaluttuassartaa atorlugu ujarsinnaasarparput. Saalap puigortunngortartut amerliartornissaat siulittuutigineqarsimasoq ilisimavaa taavalu. Puigortunngorneq ukioqannginnami. Kinaluunniit puigortunngorsinnaavoq. Taanna nappaammik taasinnaagutsigu pigilersinnaavaa kialluunniit. Aamma nalunngisaqarpunga maani Qeqertarsuarmi uanniit inuusunneerarsuarmik tassunga ingerlasumik. Innuttaasut puigortunngoriartortumik soorlu angajoqqaatik utoqqalisut maluginialeraangamikkit Qeqertarsuarmi utoqqaat illuannut saaffiginnittarput. Oqaloqatigisarpakka taava suut suullu ersiutaasarnersut. Taava qanoq iliornissaannillu ilitsersuullugit. Aamma iluarineqartarpoq. Aamma inuit assigiinngitsorpassuugamik aamma ilai nalorsarnerusarput. Illit suunukua pikkorissaatigisaritit? Pikkorissaatigisartakkakka una pikkorissaatigisarlugu aallartisarpara 2016-imi. Taassuma siuliani eqqarsalersimavunga, nå, uanga piginnaasakka suleqatinnut tunniutissallugit pingaaruteqartippara. Pikkorissaasarninni qulequtsernikuuara immitsinnut suliakkersuutigisartakkagut suuppat. Tassani utoqqaat illuini sulisut inunnik sullissisut eqitertarpakka. Ilaatigut ilannguttarpakka tamatigunngajaat asaasugut, igaffimmiugut, pitiiligut allallu. Immitsinnut suliakkersuutigisartakkatsinni ataani inissisimavoq attaveqarnitsinni torluut apeqqutillu qanoq atorneqarnissaanik pikkorissaaninni saqqummiininni atornerpaasarpakka. Tassami puigortunngortoq nuannarinnginnerpaasaa tassaavoq tusassallugu torluut. Ulluinnarni attaveqarnitsinni nipitsinni torluut atortaratsigit, inuunitsinni taanna ilaagami. Kisianni puigortunngortup nuannarinnginnerpaasaa tassaagami torluut. Tulliani eqqartortarpara apeqqut. Apeqqut qanoruna atissagipput. Ilaatigut puigortunngortut apereriataartarpaatigut naak anaanaga, naak ataataga, illit kinaavimmaa uffa massa pulaartoralugu. Ilaqutaasut imaluunniit sulisut akisarput illuatut ingerluinnaani naqqillugu. Puigortunngortup nuannarinngisaasa ilagivaat naqqinneqarneq. Tassa ima ikkami nalingineqanngitsutut misigigaangami oqartarpugut aallaamavoq. Imaluunniit peqataajumanngilaq, suleqataajumanngilaq. Puigortunngortoq naligisissaagatsigit. Taanna naggataatigut una naatsukullannguamik una oqaaseq utertoq. Siornatigut tusarsaasorujussuunikuusoq, sooruna massakkut taama tusarsaajunnaartigisoq? Ja. Oqaatigilaassavara, taaguut uterneq, utertoq, atorunnaarnikuuvoq peersinneqarnikuullunilu. Taaguuteqalernikuupput puigortunngortut. Nunatsinni suli inuit naapittarfianni, inuit naapeqatigiittarfianni oqallittoqartarpoq, inga uterpoq, una uterpoq. Peqqutigalugu uanga puigortunngortorlu ilissilu ullaamik uteqqissinnaanngilagut taama misigalita, taamak aalariuseqarluta, taama eqqarsartariaaseqarluta. Uterneq atorunnaarnikuuvoq puigortunngornermik taaneqartarpoq. Ukaleq Slettemark, OL-imut anngunnera qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa kaammattuutaasorujussuuvoq timersortartunut aamma uagut qanittumi træneqataasarnikuusugut, tulluusimaarnarpoq aamma neriuppunga nunaqqataasut maani tulluusimaarutigissagaat, nunarsuarmi OL-imut annguttartut ikittuminnga mineerarsuupput. Arlalipparujussuit tassa inuunerminni chance ikittumineerarsuit formiinnermi nalaani angusinnaavaat ukiut sisamakkaartuummat, taamaattumik piuminaatsipilorujorujussuuvoq OL-imut anngussinnaanissaq. Taavalu tassa saniatigut OL-imi medaljinnanissaq aamma ikittumineerarsuit angusarpaat. Tassa soorlu eqqaallattaareeripput 20-innarnik ukiulik sisoraaserluni ooqattaasartartoq Ukaleq Slettemark ukiuunerani OL-eqarnissaanut annguppoq. OL-imi peqataasussanngornermi kalerrinneqarami Ukaleq Slettemark qanormita qisuariarpa? Det var huj og råb i bilen. Det var en god nyhed, men Ukaleq anaananilu Uiloq Slettemark biilini kingerlaartillutik suaartaasaannaq nuannaarsimanerarput OL-imi peqataasussanngorneq Danmarkimi timersortartut kattuffiissuat DIF-ip pisortatigoortumik nalunaarutigimmagu. Taamaattoq Ukaleq Slettemarkip OL-eqataasussanngornera juulli sioqqulluguli ilimanarsiartorpoq nunat tamalaat unamminerini angusaqassaaqattaarami. Tassalu Danmarkip ukiuunerani OL-imi peqataatitassaanik 62-iusuni ilaasoq ullumikkut DIF-imiit nalunaarutigineqarpoq. Ukaleq Slettemark 20-innarnik ukioqarluni siullermeerluni OL-eqataasussanngorpoq. Det bliver rigtig spændende. Altså, jeg kommer til at være en af de yngste der, tror jeg nok. Altså, måske endda den yngste. Pissanganartorujussuussaaq, peqataasuni nukarlersaanngikkuma nukarliit ilaanniittussaavunga. Misilittakkatigut pissarsiaqaataassaqaaq. Uanga timikkut pisinnaasama qaffasinnerpaaffissaat ukiut sisamat qaangiuppata imaluunniit ukiut arfineq-pingasut qaangiuppata angorusuppara. Og ja, jeg glæder mig helt vildt til at tage derned. Ukaleq Slettemark 2019-imi inuusuttuaqqani nunarsuarmi pissartanngormat ilimasuttoqalereerpoq ukioq manna OL-ertoqarnissaanut peqataasinnaassasoq. Ukaleq Slettemark maanna Italiami Antholzimiippoq tallimanngorpat World Cupimi peqataassalluni. Aamma tassaniikkallassapput Antholzip portussusaa OL-imi unammiffissap portoqatigiimmagu silaannaq sungiulluarumallugu. OL aallartittussanngorpoq nunarsuaq tamakkerlugu corona aatsaat taama tuniluutigileqqasoq. Vi har blandt andet taget den beslutning, at i stedet for at jeg flyver til Danmark, så skal vi køre, for at jeg skal lade være med at være Aalajangernikuuvunga timmisartumut ilaanaveersaarlunga Europami nammineq biilinik angalasassalluta aammalu timmisartoqarfinniinnaveersaassalluta. Bejtingimut aallarnissatta tungaanut Danmarkimi mittarfimmut ungasinngitsumiissaagut pisortat angallassisutaannut ilaanaveersaassagatta. Inunnillu naapitaqarnaveersaarluta. Naggataatigut Ukaleq Slettemark nunatsinniit tapersersuisorpassuarminut qujassuteqarpoq, assullu tulluusimaarnerarluni naalagaaffeqatigiit sinnerlugit OL-eqataasussanngorami, neriullunilu nunaqqatiminit unamminerit malinnaaffigineqarluarumaartut. Så vil jeg bare sige tusind tak for, at I følger med alle sammen, og det betyder rigtig, rigtig meget, at jeg har Grønland til at støtte op og bakke op, og jeg er så stolt over at repræsentere rigsfællesskabet, som også er Grønland. Og jeg håber, I vil følge med på mine konkurrencer. Politiit angallataat tallimat nutaat tassa pigineqalereerput. Soormitaava politiit angallataat ilisimariikkagut sisammik taaguutillit taarsersorneqartut? Anguniartuarparput sulitsinni pitsaanerpaamik suleriuseqassalluta aamma pitsaanerusumik innuttaasut sullinniarnissaannut. Taama tassani suliniarnitsinni nalilersuiartorsimavugut. Taava pitsanngorsaajuartarluta. Taava uani ukua politiit angallataat nutaanngilersut, sisakkunni taaneqartartut nutaanngilersut taakkua pisinnaasaat isigisimavagut taavalu aamma uagut nammineq piumasagut suunersut aamma angallatinut taakkua isiginnaarsimavugut. Taamaattumik nutarterisariaqalerluta pingaartumik aamma sukkassuseq taanna angorusussimagatsigu taamaattumik aamma taarsersuilluta aallartippugut. Tassa politiit angallatitaavi eqqartuinnarnagit aamma ikiffigilaartariaqarpagut. Politiit angallatitaavat maanna Nuummiittoq atserneqarpoq Nakuaq. Qanormita taanna atortulersugaava? Politiit angallatitaavat Nakuaq ilaaffigalugu Nuummi qinngutsinniit avalakkaluttualeqaagut. Annaassinialinngilagut allatulluunniit politiit suliaqartut malinnaaffigalernagit. Politiilli angallatitaavat isikkanik 49-nik takissusilik qanoq pisinnaasaqartiginersoq paasisassarsiorfigilaarniarlugu angalaqataalernitsinni pituussaaginnaqaagut. Unnialu ingerlaarnermini 25 knupip missaanik ingerlaarsinnaasoq. Iluaqutit annersarivaat, tassa sukkanerusumik apuussinnaassagatta, annaassiniarfimmut ujaasiffimmut. Politiit angallatit nutaanngitsut taakku arriinnerulaaramik. Taava ukua sukkanerusumik, sukkanerussuarmik apuussinnaalluta. Taanna iluaqutit annersarigunarpaat. Kangerluarsunnguamut pulaartorpugut. Ingerlaarnitsinni atortut ilaat qataatsumik nipilioqattaarput. Angallat ingerlarsoraluartoq tusaanngitsuugassaanngitsumik. Tassa angallatit sumiinnerannik qaammataassatigut nalunaarsuut AIS malillugu angallammik qanillisoqassappat kalerrisaarisut angallatit imminnut takkuitsoorlutik apunnginniassammata. Atortorussaarutillu ujaasinermut aamma atortut arlaqarput ujaarineqartut nanineqalertornerannut iluaqutaasinnaasut. Eqqaaneqarsinnaavoq immaqa iluaqutaasareersoq, VHF-inut pejlerut taama taasarpaat qallunaatut. Tassa arlaat ujaarineqartoq imaluunniit annaanniarneqartoq VHF-ikkut kaalerpat taava takusinnaavartikkuarlugu takuneqarsinnaavoq suminngaanneernersoq. Nassiussinera. Taanna aallaavigalugu annaassiniarnerit amerlanngitsut kisianni ujaasinerit taamatut nassaartoqarnikuuvoq, VHF pejler atorlugu. Aamma ujaarineqartup raatiukkut kalerrisaariffiata nalaat tikikkaanni inuttaassumerpiamiinnersoq atortorissaarutit atorlugit paasiniarneqarsinnaavoq. Forward looking infrared tuluttut naalisagaq FLIR. Taanna immami nunamiluunniit timi kissarnerata takusinnaanissaa. Taanna aamma peqarpoq angallat tamarmik taamatut. Politiit angallatitaavi aalajangersimasui marlunnik inuttaqarnermut saniatigut 12-inik ilaasoqarsinnaapput. Politiit angallatitaavi maanna Tasiilami, Qaqortumi, Aasianni Nuummilu inissisimapput. Tassa una Nakuaq maannakkut siunertaavoq Nuummi siullertut Nuummi sulisussatut, angallatissatut piareersimasussaq. Kisianni soorunami aamma illoqarfinnut allanut ikiuukkiartorsinnaavoq Nuup ingerlaarnikkut. Ullut kingulliit sinerissap ilangaatsiarsuani sila qiviaraanni pitsaavallaanngilaq. Anorersuartussaammallu pigisat silamiittut qajannaarsorluarnissaat politiinit kaammattuutigineqarpoq. Aamma imaani angalatilluni ikiortariaqalerneq silap atoruminaasequttorfiani pisinnaavoq politiit angallataat ikiortiseerneqartariaqalersinnaallutik. Nuannarisunut assersuullugu, pisinnaaneqarnerujussuup pissutigalugu takillunilu oqimaakkami. Portuallaarujussuarnanilu. Taamaalluni maliit anorilu annertunerusut ingerlaarfigisinnaavaat ajunnginnerusumik. Kisianni soorunami assersuukkaanni politiit angallatit nutaanngitsut. Taakku sapinngisaat inorsarput soorunami. Kisianni soorlu qanoq anorlertigisut avalassinnaavisi? Apeqqutaavoq suna apeqqutaavoq annaassiniarnersut, imaluunniit ujaasiniarnersut. Imaluunniit pilersaarut soorlu nunaqarfilerinissaq suliartorluni. Anorlerpallaarpat nunaqarfileriniarluni assersuutigiinnarlugu taava unitsissinnaavoq. Kisianni annaassiniarutta inunnut ulorianartorsiortoqaruni piumasaqaatit, inatsisit unioqqutillugit avalassinnaavugut, angallatit naalagaatit kisianni aalajangissavaa. Inuttat ilaasullu ulorianartorsiortinnginnissaat taanna pingaarnersaavoq. Ja. Qularnanngitsumik aamma taanna kingulleq tusaaneqartalerumaarpoq imaani. Ilimanaq. Pingaartumik aamma soorlu assersuutigalugu angallattut misissorluarnerusalerutsigit suut ukua atortut piumasarineqartut nassarneraat. Ornigunnitsinni taanna ima tusaaneqartalerumaarpoq. Ja. Viggo, tassa ukua atortorissaarut takusatit saniatigut ajoqusersimasunik passussinissamut angallatit iluanni qanoq periarfissaqartigiva? Passussinissamut annertuallaanngilaq. Kisianni una piumasarinikuuarput ajoqusertoqarsimappat taava inissaqartittariaqaripput. Aamma ukua inuttat piumasaqaatitsinnut ilaavoq inuttanut ajoqusersimasunik passusisinnaanissaanut. Taamaattumik aamma nalinginnaasumik angallatinut ilaasortaatinut medicinkiste taasarparput ilinniarsimassuseq. Taanna taakkuninnga qaffasinnerusumik ilinniartitaanerat inissinnikuuarput. Piumasaqaataanngikkaluartoq kisianni uagut suliaq pissutigalugit qaffasinnerusumik inissinnikuuarput. Timersornerup silarsuaanut Carl Davidsen, tassa Arctic Winter Gamesip oqartussaasuini qullersaasuni tassa nunani tamalaani ataatsimiititaliani nunarput sinnerlugu ilaasortaavutit. Arctic Winter Games 2023 januaarip naanerani pisussanngorpoq. Ukiuni agguarneqarsinnaasunik kisitsisitalinni pisaraluartoq taamatut aalajangertoqarpoq, soormi taava? Naatsunnguamik siullertut tunngaviuvoq tassa corona. Coronap tuniluunnera taavalu Arctic Winter Gamesip ilisarnaatigilluagaa tassa inuusuttorpassuit 2000 missaanniittarput najuuttut. Ataatsimoorlutik nuannallutik, timersoqatigiillutik, nereqatigiillutik, aliikkusersoqatigiillutik pisaramik. Taamaalilluni tuniluutsitsinerulersinnaaneq pinaveersaartinniarlugu taama kinguartitsinikuuvugut. Tassa aaqqissuisussat Albertami Wood Buffalomeersut qanormita piareersimatigippat? Tassa ullumeqqinnaannguaq saqqummiivigitippugut, nunat peqataasussat tamarmik najuullutik, tassa internettikkut tamatta najuulluta saqqummiivigitippugut. Killiffimminni oqaluttuuppaatigut, filmeerannguanik aamma YouTubekkoorlugu isiginnaagassatsinnut tamatta nassilluta. Illut timersortarfissuit tamaasa filmiliorfigalugit, silami unammiuarfissat tamaasa filmiliorfigalugit, kulturikkut pikialaarfissat, nerisarfissat, aliikkusersorfiusussat, najuuttut sinittarfissaat, suna tamaat saqqummiuppaat, killiffiat soorlulusooq nalinginnaasumik Arctic Winter Gameseqartussaasatillugu, tassa killiffiat tassaniippoq. Arctic Sports eqqaaneqaraangat Arctic Winter Games eqqaaneqartarpoq. AWG-rtoqartillugu nalaattakkat qujanarsinnaasut pillugu Qaqortumi maanna najugalik nunatsinnilu Arctic Sportsimik aallarniisoq Hilka Nielsen eqqartuisipparput. Aajuna. Taamanikkut. Hilka Nielsen ukiut 28 matuma siorna 15-inik ukioqarluni Arctic Winter Gamesimut peqataaqqaarpoq. Ukiorpassuarni peqataasarnermini nuannersorpassuit nalaattarpai. Anartarfimmiillunga, errortorlunga, ima, kalaallit isileriallarami, ima, tamatta kalaallit atisaanik atisaqarluta. Taava tuluttut oqaluutilerpaanga. Ima, kinalu paarlaakkassi, taava tuluttut oqalulluarpallaaqimaavugut, tuluttut oqalussinnaammat, taava tuluttut akiuinnarakku. Taava ima, naggataatigut oqarfigaara, taava oqarfigigaminga paarlaattussaanngillat, aatsaat naammassigut paarlaattut, taava kalaallisut oqarfigisariaqarlunga, kalaaliuvunga aamma uanga. Sukataaraluarluni suli tuluttut oqaluulluni, isumaqarlunigooq imaat nunavummiut arlaat. Helga Nielsen 1994-ip kingorna Arctic Sport nunatsinni aallartippaa. Tunissutisiara. Sungiusagarpassuaqarpoq. Taamaalluni Arctic Winter Gameseriarlutik eqqaamasani ima oqaluttuaraa. Tassa nuannarisarigaanni aamma sungiusakkama ilaat ima nukappiaqqat ukua imaat. Pilerpoq, pilerpoq, arnaatitaarsimalluni ataaseq russeq. Taava Imaattoq. Aperigaanni qanoq oqartarpat, ila kalaallisut oqarluni, oqarpunga uanga naluara, aajuna nutserisoq orninniaruk russinutserisoq taakku ilagiittaqattaarput pingasuusaqattaarlutik nutserisulerlutik. Attaveqaatit allaanerujussuit aamma nalaanikuuai. Taamanikkut ima attaveqariaaseq pitsaannginnerugami taava massakkut pitsaanerulluni. Taava Facebook takkuteqqaarmata uagut nalullutik kalaallit. Taava uanga unammeqatittut oqaluuttaaraanga. Facebookitaarnera aamma uanga imaattoq. Tuluttoorneq taanna eqiagilaarlugu. Sunaaffa siunissami aamma takkuttussaq Kalaallit Nunatsinni Facebook. Unammisartulli nunaminnut sianerniaraangamik tulleriiaartarsimapput. Ilaatigut telefonboksi taakkua operator taamaattut. Tigugaanni oqassapput. Taava akiliiseqquinnartarparput angajoqqaavut imaat tigunissaanut. Imaat ilaasa paatsoortaramik ima iluatsinneq ajorput ilaasa iluatsittarput. Taava uanga angajoqqaakka aperini akiliinikuuisi, akileeqqusillunga sianernikuugama taava regningi misissoratsigit soqarnani. Imaat ulluinnarni Arctic Winter Gamesernitsinni imaat paarlaattakkagut Saqqarmiut. Arctic Winter Gamesertoqartillugu ileqquusarpoq paarlaaqatigiittarneq. Taanna aamma nuannersumik ima eqqaamasaqarfigaa. Arctic Winter Gamesimi naggataarnersiorluta. Taava naggataarnersioraat qaatigut paarlaassinnaasarput atisatsinni sunilluunniit. Taava Kimmi tammaagatsigu Kim Jakobsen. Nuileriallaqaaq, friskiuvoq pisarnermisut. Qaatigulersimavoq tallimat. Taava aperalugu qanoq ililluta taamaarsimasoq pinnakkagut Saqqarmiuni paarlaalluni Nasamillu paarlaalluni qaatiguuni paarlattorsimagaa qaatiguulerluni tallimat nuis tamarsuisa atillugit. Ai. Jens Lennert maanna Nuummi angerlarsimaffianut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Tassa Issittormioqatigiit timersornikkut pisinnaassaat taamanikkut ullutsinnut sanilliullugu qanoq inissisimappat? Taamanikkut aamma kalaallit siuarsimangaatsiareersimannguatsiavipput Canadami Issittut immikkoortortaqarfiit Canadap Issittortaaniittut nunaleqqiullugit soorlu arsaattartugut sisorartartugullu badmintonertartugut, bordtennisertartugullu aamma tamakkua tamarmik. Taamanikkut unammeqqaarnitsinniilli pitsaanerpaanut ilaapput. Unamminerit saniatigut inuusuttuaqqat inuttut pissarsiaat suut taaneqarsinnaappammita? Nuannisartarsimaqaat taamaammallu tassa taanna tunngavigalugu aamma timersornertik peroriartornerminni ingerlattuarsimallugu allaallu tassa kingornatigut Kalaallit Nunaanni pissartanngortunut ilaajuaannartarsimallutik. Tassa ukiut ingerlaneranni timersortartut ineriartornerannut Arctic Winter Games qanoq sunniuteqarpa? Uanga misilittakkakka misigisartakkakkalu malillugit taamatut inuusuttunnguullutik avammut ingerlallutik unammiartortartut nuannarisaqaat taamaammallu aamma kajumissaatigerujussuartarlugu pitsanngorsaatigisutut isigisarlugu taamaammallu aamma utoqqaliartornerminni ingerlattuartarsimallugu. Tassa taanna pitsaaqutaasa ilaat. Jens Lennert, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarnalu. Qujanaq ilissilu. Una atuagaq Affarmik ataata siorna ukioq naalersoq saqqummersinneqarpoq. Tassa Katsi taanna illit aamma tigummiarpat. Atuakkami kalaallisuunngortinneqarsimasumik saqqummersitsinissaq illit suliniutigivat. Soormitaavaana taanna atuagaq kalaallisut saqqummersikkusussimagissi? Tassa siullermik nammineq saqqummersitsisarfiuteqarpunga Iperaq. Tassani nammineq meerartaareernerma kingorna kalaallisut atuagassianik amerlisaaqataarusullunga. Aamma toqqagassat siammasitsinnerusullugu kalaallisut allaqqasut saqqummersitsisalerlugit. Taava una atuakkiaq Per Blochip atuakkiarivaa, tassa maani nunatsinni najugaqarsimasoq, aamma nunatsinniinnermini allassimasaa. Soormitaava una taamatut qulequtaqartoq? Tassa qallunaatut Halfarimik aamma qulequtaqarpoq. Kalaallisuunngortinneqarneranik affarmik ataatamik qulequtserneqarpoq. Ippiginartinneqarsinnaavoq aamma ulluinnarsiutaanngilaq taanna taagiit. Kisianni uani niviarsiaqqat, imaluunniit niviarsiaraq malinnaavigineqarpoq. Taassumalu aamma ikinngutinik uani peqatigalugu eqqartueqatigivaa angerlarsimaffimminni susoqarnersoq. Taamaasilluni aamma ikinngutaat aperigamigit, taanna anaanavit aappartaava najugaqatigilersimasarsi. Taava affarmik ataatariviuk? Tassa meeqqat silarsuaannik taanna taagiit pinngorpoq. Taava tassa niviarsiaraq una taareeraluarit immaqa qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa niviarsiaraq una malinnaavigivarput taassuma eqqarsaatai, misigisai, aamma angerlarsimaffimmi sungiusimasaminit allanngortoqarnerani eqqumiigisani oqaasertalersorpai. Tassa malinnaaffiginerani aamma una qulequtaq immaqa oqimaassinnaagaluartoq kisianni inuusaarannguamik malinnaasoqarpoq. Taannalu aamma illarnartunngulaarlugu aamma atuakkami malinnaatinneqarpoq. Immaqa taamaasilluni sammisaq oqimaaqatigiissarneqartutut illuni. Niviarsiaqqap taassuma susersiniarpai nammineq misigissutsini. Ila qanoruna, sooruna taama misigisunga, sooruna anaanama angutaatitaava nuannarinngikkikka. Taavalu aamma kammalaataata angajoqqaavut aamma avinnikuullutik. Kisianni anaanaa aappartaarsimanani. Taamaasilluni ilaqutariit nutaat pilersinneqarneranni susoqarnera paasiniarsarivaat. Immaqa aamma meeqqat namminneq silarsuaminninngaanniit affarmik ataataga. Taanna oqaaseq meerarpallattuugami ilaa. Tassa taanna qulequtsiunneqarsimavoq. Ja, aamma uani imaakkami ilaanni atuakkiortup nammineq angajoqqaani avit misigereernikuuaa meeraanermini. Aammalu inersimasunngornermini aappartaarnikuusimalluni marlunnik panelimmik. Taamaasilluni ila meeraanermini misigisani meeqqat silarsuaani imaluunniit meeqqat isaanniit aamma inersimasunngoreerluni inersimasut isaanniit. Taakku silarsuit assigiinngitsut qanoq naapisinniarsinnaaneri aammalu taakku akornanni oqaloqatigiinneq qanoq pilersinneqarsinnaaneq anguniarpaa. Immaqa Katsi una qanoq iluaqutigineqarsinnaava atuagaq? Tassa assigiinngitsutigut atorneqarsinnaapput atuakkat ilaa oqaasertusaatitut ilisimasassanik pissarsissutitut kisianni aamma una eqqarsaataavoq angajoqqaat immaqa taamatut aqqusaagaqartut meeqqallu akornanni oqaloqatigiinnerup oqinnerusumik ingerlanneqarsinnaalernissaa. Tassa oqarnittut ilaa qulequtaq artornarsinnaavoq ingammik immaqa aamma meeqqanut. Suussusersiuminaassinnaagu meeqqamut meeqqat pisuussutut misigisinnaapput soorunami aamma angajoqqaatik uteqqinnissaat taanna ilaa kissaatigiuaannartarunarpaat. Kisianni uumap niviarsiaqqap malinnaaffigineratigut tarrarsorfigineqarsinnaagami meeqqamut. Taavalu taanna uuma oqaluttuap imarisaa aallaavigalugu meeqqamut saatinneqarsinnaalluni. Una imatut misigivoq, illit qanoq eqqarsarpit, imaluunniit qanoq oqaasertalerisinnaavit, imaluunniit taamanikkut taamaattoqarmat illit qanoq misigivit. Aammalu tusarnaagassianngorlugu aamma immiunneqarnikuuvoq. Tassa qanoruna. YouTube aqqutigalugu saqqummiernikuuvoq. Taamaasilluni atuagaq tigummiitigalugu YouTubekkut atuffatsinneq ingerlassinnaallugu taakku tapertariitillugit. Immiunneqarnerani tassani aamma nipitalersugaavoq. Tassa ulluni makkunani nunatsinni coronamik tunillatsittut ikigisassaanngillat. Coronamik aqqusaagaqarsimasut ilaat angerlarsimaffianut pulaarparput. Sinerissami illoqarfiit arlallit assigalugit juullikkut ukiortaallu kingorna coronavirusi Maniitsumut anngussimasoq paasineqarpoq. 17-inik ukiulik Qivioq Joelsen Skifte nualluummik tunillatsissimasinnaanermut ersiuteqartunut ilaavoq. Ersiutimmi januaarip pingajuani takkussimapput. Testertereerama angerlarama sinilerama taava iterama anaanakkut isersimasut tusarpara positiverlugu. Upperinngikkaluarpara naameeraluarpunga kisiannilu ersiuteqarlunga. Nualluummut ersiutit assigiinngitsut aqqusaarnerini suna ajornerusimanersoq aperaara. Immaqa qulliliorsuarlunga isigisaarutigiaqattaarsikkama. Siuserisarlunga ataatsikkoortillugit. Tangajunngitsooraangama annernartarluni. Taamatut atugaqarnermini angerlarsimaffimminni ineeqqamini mattusimalluni ullut atorpai. Angajoqqaani qatanngutinilu illoqatigigaluarlugit allanik qanigisaminik tunillaassimanngilaq. Mattusimaneq qanormita atorneqarpa? Innangaannavippunga mobiiliinnaavillunga filmertarlunga. Neriffissanni paitsikkaangama aatsaat massittarlunga nereriarlunga innaqqittarlunga innangaannavissorpiarneq ajorpunga. Kiserliornarpoq sivitsornerani uninnga katannarsillunilu. Saniatigullu annialeraangama saninniittussaqarsinnaanngitsoq tunillaasinnaagama. Iluappa. Ullut napparsimalluni uninnganermini aqqusaagai assigiinngitsunik misigissutinik atuiffigai. Iluaqutaallunilu iluaqutaanngilaq tassami. Imminut piffissaqarfigaluni, qasuersaarluni siniinnaavilluni. Kisianni sinittarnikka allanngorami aamma iluaalaarmat. Nualluut qaangerneqarmat anisinnaanngoqqilluni. Nuannerpoq kammalaatersorsinnaanngoqqilluni anilluni. Covid-19-imik napparsimareernerup kingorna ilaasa aamma kingunerluutinik malugisaqarfigisarpaat. Qivioq Joelsen Skiftemullu aamma atuuppoq. Malunnarpoq ima nuaqqajaaneruliinnavittunga taavalu sanigorlunga, nererusussuseerullunga. Maluginiutit ilaat nualluummik napparsimanermi annaanneqarsimammata qanormita naamasaqarneq mamassutsinillu maluginiutit ippat. Iluarsereernikuupput, eqqaamanngilara qangarpiaq, kisianni iluarsinikuupput naamasaqarsinnaalerlunga aamma maqaleqqillutillu nerisakka. Tassa aatsaannguaq ilanngutassiami takusatta Qiviup arnaa Grete Skifte attaveqarfigivarput. Hallo Grete. Hallo. Hallo, hallo. Qiviup napparsimanerata nalaani qanoq iliorpisi? Soorlu nerilernermi, nerilernitsinni, nerisassaani matuata eqqaanut ilisisarpugut. Nammineerluni tigusarpai iniminilu nerilluni. Taava asooraangami aamma tassunga ilisiffitsinnut ilisarpai. Taava WC-liassaguni, spritsimik nammineerluni tigusisarpoq. WC-milu naammassiguni attorsimasani spritsiteriarlugit iniminut uteqqittarluni. Napparsimasoornissi nalaanni, ilaqutariittut qanoq immissinnut tapersersoqatigiippisi? Ima, qatannguteqarami najukkatsinni pingasuni. Taakkualu eqqartuillattaartarpugut taavalu maleruaqqusaat atorlugit eqqiaanerit ataatsimut eqqiaaqatigiilluta, qanillinaveersaarluta aleqartik ornissinnaanagu, ataatsimoornarnerujussuartut misinnarpoq, kisianni soorunami Qivioq maqaasinaraluarluni, tassami illoqatigigaluarlutigu. Qiviup napparsimanerata nalaani aamma eqqiaangaatsiartarsimassuusi? Ilumoorpoq. Peqqussutaasut soorlu tigummiviit, kuuffiit, issiaviit, sorpassuit, nateq, iikkat, asatsiterpagut tamaviisa asakulallatigillu. Taavalu aamma allarutit pisarnermiit taarsikulanerullutigit. Taavaana quiagalugu, eqqaalaarusullugu, nerigaangatta tassa pajuttaratsigu taava ataasiarluta, mobili uunga eqqatsinnut ilillugu isigalugu iniminiittoq nereqatiginikuuarput. Taamaalilluta Maniitsumiit Grete Skifte, unnuk manna peqataasinnaagavit qujanaq, ajunnginniarisilu. Qujanarlu ilissilu.